Üks, mis on nagu selge, et põllumajandus on Eestis muutunud väga efektiivseks ja väga kontsentreerituks. Ehk siis selge see, et põllumees ei lasegi üldjuhul nagu sellist nagu ebamajanduslikkust toimuma, kus siis mingi oluline osa siis tema tootest siis hukka läheb. Aga paratamatult on nii, et ega siis, nagu ma enne ütlesin, et kuna põllumajandustootmine on industriaalne, siis on nüüd päris seda ketti, mis oli võibolla 100 aastat tagasi, kus siis ühe põllumajandusüksus, ehk siis talupiiras kõik ärakasvat ei ole. Ehk tegelikult ikkagi siin tekivad need nurgad, kus kadusid tekib. Aga Eestis see nüüd ka ei ole väga suur probleem. Üldiselt ongi niimoodi, et kui me vaatame seda toidukadusid maailmas, siis saab neid toidukaod jagata kahte rühma, et ehk siis need arengumaades on toidukadude nagu selline esimene koht, on alates põllust, kuni nüüd järgmise kohani, on siis töötlev tööstus on see ladu, kus on väga suur kadu. Ja samas siis need arenenud riikides on see kõige suurem kaokoht, nagu ma ütlesin, juba nende külmutuskapi juures.